Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Efirde Haberler vaqıtı, bugün programmamızda. Aqmescit yanında büyük yol qazası oldı, beş maşna çatıştı. Aqmescit qasabasında Molodöjnaya global deñişmeler yerli sakinlernen subet keçirmek içün Ruslan Balbek qasabağa yol aldı. Atta cemiyet naqliyesinde de baar keldi, Krımtrolleybus yarımadada qadınlarnı hayırlap, ediyelerni bağışladılar. Vladimir Putin Qırımda qırımtatarlar meselesinen Rusiyeniñ siyasetine Erdogannıñ qol tutqanı bildirdi. Türkiye prezidenti yarımadada qırımtatarlarnıñ alı aqqında soraştıra. Vladimir Putin qayd etti ki, Rusiyede qırımtatar halqı yaşasın dep, bir programma uydurılğan. Qırımda yaşağan pek çoq qırımtatarlar Rusiyege reylerini berdiler, bunıñ içün olarğa çoq teşekkür bildiremiz, dep Rusiye prezidenti qayd etti. Rus arbiy naqliyat An-26 uçağı Suriyede Hmeymim uçaq alanında oturğanda qazağa oğradı. Uçaqta olğan episi, yani 26 yolcu ve altı ekipaj azası öldi. Qaza olğan soñ Rusiye Taqiqat komiteti cinayet davasını açtı. Şimdi qazanıñ esas sebebi tehnikiy bozulıq, dep aytalar. Ölgenlerni Aqyarda ürmetnen añdılar. Şeer sakinleri aviatorlarğa tiklenilgen abide yanında toplanıp, yerde An 26 yazdılar. Любая потеря в Сирии – это боль для севастопольцев. Хотим выразить глубокие соболезнования родным и близким. Для нас эти люди настоящие герои. Aqmescit yanında büyük yol qazası oldı, beş maşna çatıştı. Qayd etile, sanki Marina qasabasında Şevrolet, Reno, Volkswagen, Kia ve Vaz maşnaları çatıştı. Birinci üç maşna pek zararlandı, Kia ve Jiguli maşnalarda ise zarar azca. Öz közünen körgenlerge köre, qaza içün yol Lozovoyda General Rodionov soqağından başlap, eki tarafqa tıqılıp qaldı. Aqmescit qasabasında Molodöjnaya beş global deñişmeler infrastruktura yañından tiklenile, içtimaiy müim obyektler qurulmaqta. Amma mesele suallerde bar, ögrenmek içün ve yerli sakinlernen subet keçirmek içün Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek qasabağa yol aldı. Sultane Stakayeva devam ete. Molodöjnaya beş qasabanıñ sakinlerini bir qaç keskin meseleler raatsızlay. Bu, cayav keçiti ve cemaat naqliyat toqtavı yoqluğı. Yolsuzlıq aqqında endi aytmağa yoruldılar. Zebra ve yol işaretleri olmağanı sebebinden endi bir qaç facialı vaqialar olıp keçti. Тут ходит с тремя детками, вот такими мамаша. И она как попала один раз, я видела своими глазами. Это было ужасно. Еще к чему? У нас остановки нету, маршрутки не всегда останавливаются. Начинаем ругаться, они говорят, а здесь остановки нету. И стоишь, мороз, снег, холод, дождь. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek inandırdı, kelecek afta seslendirilgen meselelerni çezmek içün toplaşuv keçirilecek. Протокольно будут все это решения отражены, то есть они будут предоставлены вам, и вы придете к людям вот с протоколом уже решений. Bugün dört yıl devamında mikrorayonnıñ infrastrukturası inkişaf etmekte. Elektrik ve suv ağları mesken-kommunal hocalığı ve Voda Krıma balansına keçirildi. Em de yollarnıñ pasportizatsiya protsessi devam etmekte, bundan ğayrı, gaz keçirile. У вас появится возможность уже в этом году, обратившись в Крымгазсети, получить техусловия, реализовать свое право и уже в зиму войти с природным газом. Qasabanıñ territoriyasında 260 yerli bala bağçası qurulmaqta. Mında işler avağa baqmadan gece-kündüz devam etmekte. Qurucılıqnı bu sene sentâbr ayında yekünlemege planlaştıralar. На данный момент, в принципе, работы заканчиваются по кровле, но фасадные работы, то есть работы идут. Bala bağçanıñ yanında modul sport salonını qurmağa planlaştıralar. Federal maqsatlı programması boyunca bu maqsatlarğa 300 biñ ruble ayıracaqlar. Amma mikrorayonnıñ aktiv sakinleri endi sport kompleksini qurdılar, mında balalar boks ve birge bir küreşüvler ile oğraşacaqlar. Tam qıymetli idmanlar içün sport kölük kedikler yoq. Mebus operativ şekilde diqqat ayırdı, zemaneviy minderler ve tatami ediye etti. Большое спасибо очень. Мы очень благодарны. И хотелось бы, чтобы не только взрослые здесь занимались, здесь занимались, чтобы и дети, малыши, вот, и выступали на хороших соревнованиях, на международных турнирах. İçtimaiy müim obyektlerniñ qurucılığı yekünlenmey. Qasabada daa sport meydanı ve medeniyet evi peyda olacaq. Şimdi damarta ayırıluv işleri alıp barıla. Sultaniye Istakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. İbadethane ve sürgün etilgen Qırım halqları hatırasına bağışlanğan skver, böyle proyektler Tezden Saq şeerinde keçirilmege başlar. Bunıñ aqqında bugün Milletlerara munasebetler boyunca şurası ve şeer memuriyetiniñ başı oturışında belli oldı. Yaqında bir yarış keçirilecek ve anda proyektniñ açılması belli olacaq. Qurulışqa keder yoq, tiklenmesine bücetten tış paralar tölenecek. Bundan ğayrı, iştirakçiler regionda milletlerara munasebetler aqqında fikirni ayttılar. Tolusınen o stabil ve bir mesele yoq. Bunen beraber kelecek Rusiye prezidenti saylavları aqqında söz yürsettiler. Ya думаю, что сквер памяти победит, и мы уже в этом году будем видеть прекрасную территорию, которая не только как бы будет по эстетике, но и по содержанию, по своему внутреннему пониманию проекта будет достойна представить сквер памяти. Город Саки и Сакский регион будет первый, где будет построен дом путника для мусульман, где мусульмане, находясь на территории автостанции, смогут будет проводить намаз. С гордостью могу сказать, что именно город Саки и Сакский регион в плане межнациональных, межконфессиональных отношений стоит на уровне в Республике Крым. Saq rayonınıñ Halq fikri yolbaşçıları körüşüvi arfe künü olıp keçti. Sakinlerni eñ çoq ne raatsızlay, tamam o meseleler muzakere etildi. Tedbir Eskender Bilâlovnıñ teşebbüsinden keçirildi. O qayd etti ki, tek dört yıl içinde repressiv halqlarnı yerleştirilmek içün pek çoq iş yapılğan edi. Em de, em de daa kelecek saylavlar aqqında da söz yürsetildi. Körüşüvniñ iştirakçilerine köre, mart 18 künü mıtlaq grajdanlıq pozitsiyasını bildirmek kerek, çünki Qırımnıñ kelecegi er kesten bağlı. Qırımda yanartuvlar inkişafı içün bir meydan olmaq mümkün. İlmiy tasil merkezi esasında Rusiye İlimler akademiyası ve Cumhuriyet Nazirler Şurası arasında muşavere olıp keçti. Körüşüv iştirakçileri İNAKRIM programma şekillenüvi çerçivesinde regionnıñ yanartuv inkişafınıñ esas yönelişlerini muzakere ettiler. Em de adamnıñ ilmiy ve tasil teşkilâtlarınıñ semereli yardımlaşuv içün ne kerek aqqında laf ettiler. Уверен, что потенциально Крым, то есть может послужить такой площадкой для развития различных инноваций по различным направлениям. Крымский федеральный университет будет являться основной базой, то есть специалисты, которые сегодня и преподаватели, которые работают в Крымском федеральном университете, Крымский инженерно-педагогический университет, где наши кадры работают сегодня, инженеров готовят, вот студентов, которые нужны технических технических дисциплин. На мой взгляд, вот такой процесс, такое глубокое взаимодействие с Академией наук Российской Федерации даст нам стопроцентный результат. Крым сейчас реально это территория вызовов, и кроме вот простых это проблем с водой, с экологией, с энергетикой, с логистикой, с санкциями, все это вместе, весь этот комплекс ограничений накладывает вот, или создает тот самый вызов, который не позволяет найти простое решение. Именно здесь, возможно, совместный научный такой мозговой штурм и выработка комплексной программы инновационного, научно-технического и технологического развития Крыма может являться решением данной проблемы, именно комплексной, поэтому мы все вместе здесь сегодня. Kiçik biznes eskisi kibi Qırım sakinleriniñ esas kelirler qala. Böyle qarar Opora Rossii adlı kiçik ve orta biznes umumrusiye teşkilâtınıñ reberi Aleksandr Kalinin seslendirdi. İş adamlar ile körüşüvde o haber etti ki, yarımadamızda muvafaqiyetli biznes içün oñaytlı şaraitler bar. Bundan ğayrı akimiyet ile dialog tizmek kerek, onıñ içün Rusiye prezidentiniñ saylavları er bir iş adamı içün müimdir. В исторический день воссоединения Крыма и России, конечно, любой гражданин России, он должен прийти на избирательные участки и проголосовать за того лидера, кому он готов доверить будущее нашей страны на следующие шесть лет. Каждый должен отнестись ответственно к этому моменту и проголосовать так, как ему видится. велит совесть его, патриотизм и ответственность за судьбу нашей страны. Это является весомым вкладом в наше государство, и мы должны каждый сделать свой выбор, и сделать выбор правильно, потому что от нас зависит многое. Просто сидеть и молчать – это неправильно. Вместе сообща мы сделаем много. Daa biznes aqqında konferentsiyada muzakere ettiler. Onıñ mevzusı bücet paralarınıñ iş adamlarına yardım etmek içün semereli masraf etmesi edi. Bu mevzunı bütün Qırımda olğan iş adamları muzakere etti. Böyle yardım endi bütün yarımadada keçirileyata. Bu kiçik para berilüv, kefalet ve konsultativ yardım. Инфраструктурные программы поддержки, это консультации, семинары, различные бизнес-инкубаторы, они тоже крайне необходимы, но они необходимы на начальной стадии бизнеса. Для предприятий, которые уже развиваются, они, наверное, не столь актуальны, но их, если мы хотим растить предпринимательство, ни в коем случае тоже нельзя сбрасывать со счетов. Dünyada birinci türk-musulman Alem-i Nisvan mecmuasınıñ 112 yıllığını Aqmescitte Medeniyet ve eglence merkezinde qayd ettiler. Bu mecmua Bağçasarayda 1906 seneden başlap 5 yıl devamında basılğan edi. Mecmuada qadınlarnıñ aqları, şarait, gigiyena qaideleri, ev işleri ve el işi aqqında maqaleler yazıla edi. Mecmuanıñ baş muarriri qırımtatar maarifçi İsmail Gasprinskiyniñ qızı Şefika Gasprinskaya edi. Alem-i Nisvan mecmuanıñ devam eticisi Qırımtatar Arzı mecmuası oldı. Redaktsion siyaseti birinciden bu ana tilinen, ananelerinen, urf-adetlerinen bağlı. Qadın evde ev müitini yarata, o balanı terbiyeley, oña terbiye aşlata ve ebet, birinciden, ebet bu qadınlarğa bağlı. Tedbirde yırcılar ve oyuncılar kollektivleri iştirak etti. Qırım şairleri öz şiirlerini oqudı. Сегодня мы вспомнили и женщин, которые жили в прошлом, женщин, которые совершали подвиг. И все было как-то от души, все было тепло и красиво, потому что женщины украшают наш мир. Aqmescit şeer şurasında polis qadınlarını kelecek bayramınen hayırladılar. Şeer memuriyeti episi terkibiy bölüklerniñ hadimlerini bahşışlar ve yarlıqlar ile mukâfatladılar. Şeerniñ başı hadimlerini hayırladı ve qayd etti ki, qadınlarğa büyük mesül yüklenilgen, lâkin vazifelerini olar erkeklerden daa yahşı becereler. Ответственно, я считаю, и, конечно, относятся к своей работе очень серьезно. То мужчинам надо равняться даже во многом на нашу прекрасную женскую половину, которая сегодня помогает нам решать те вопросы, которые сегодня есть и в городе, и в республике, за что им огромное спасибо и слова благодарности за то, что они есть. Aqmescitteki içki işler organlarda yüzden ziyade polis qadınlar çalışalar, er biriniñ adına hoş tilekler ve teşekkürler seslendirgen edi. Конечно же, хочется пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия и поблагодарить их за тот нелегкий труд, который они с нами несут, работая в органах внутренних дел. Девушки наиболее, конечно же, нашего внимания ощущают, и это, конечно же, должно быть постоянно и неустанно. Atta cemiyet naqliyesinde de baar keldi. Krım trolleybus yarımadada yaşağan qadınlarnı hayırlap, çeçek ve magnitlerni bağışlaycaq. Bu er şey yaraştırılğan trolleybuste keçecek. O trolleybus bütün bayram künleri cumhuriyet marşrutkalarından keçecek. Tafsilâtlıca levhamızda. Krım trolleybus yarımada yaşağan qadınlarnı alışılmağan tarzda hayırlaycaq. Bayram künleri cumhuriyetiniñ türlü yerlerinden ava kürreçiklernen ve varaqalarnen yaraştırılğan bir trolleybus keçecek. Мы будем поздравлять всех девушек. Я считаю, что наши девушки все прекрасны, независимо от, как говорится, от возраста. Будем поздравлять как от самых маленьких наших жителей республики до, как говорится, пожилых. Ağız hayırlavlardan ğayrı er qadınlarnı sürpriz olaraq lâle ve magnitler bekley. Böyle bir trolleybus bugün saba endi yolğa çıqqan edi. Bugün o 7 nomeralı marşrutta keze. Künniñ ortasına bir qaç yüz adam endi hayırlanıldı. Спасибо большое. Очень приятно, очень неожиданно. Ну, счастливый день. Было очень красиво и торжественно, и чувствовалось, что это действительно праздник. Очень приятно, что Крым-троллейбус позаботился о женщинах и поздравил с праздником весны. Krımtrolleybus 59 seneden başlap çalışa. Şirketniñ tarihı pek uzun. Onı tek Mustaqil Devletler İttifaqdaşlığında degil de, onıñ çerçivesinden de tış bileler. Çünki eñ uzun trolleybus marşrutı mında, Qırımda. 96 kilometr dağlardan, bayırlardan ve tik yönelişlerden keçe. Şirkette atta öz müzeyi de bar. Вот этот стенд – наша гордость, рабочей династии. Больше 6 тысяч лет проработали в общей сложности в Крым-троллейбусе. Многие начинали еще в трамвае. Есть семьи, где 8 человек, 7 человек. Огромные. Вот эти вот цифры желтые – это количество лет, проработанных той или иной династией в Крым-троллейбусе. 2025 seneden şirket 111 yañı müyüzlini qazandı. Er şey Rusiyede yasalğan. Mında 1,5 biñden ziyade iş yeri ve yüksek aylıq. Aynı senede fevral ayından başlap yañı esap kitabı yüre. Trolleybusnı aydamaq balalıq arzum edi, ayta Prokopenko. Престижно. Все-таки водитель троллейбуса спокон веков считался престижной работой. Во-вторых, оклад хороший, зарплата. Ну а в-третьих, как-то нравится, не знаю. Привыкла, нравится. Честно, я даже когда была маленькая, мечтала об этом. Müyüzlilerni aydamaq pek qolay degildir. Şirket gece kündüz bir qaç deñişte çalışa. Naqliye işinde bozuluq olmasın dep, tehnikler ve müendisler trolleybuslarnı teşkere. Троллейбусы подаются по двум потокам на мойку, проходят мойку салонов, наружную. После этого они заходят вот первый пост обслуживания, там э, у нас в основном электрической части. Второй пост это механика обслуживается. Kelecek sene devlet terkibi öz yıllığını qayd etecek. Qırım yollarında 60 yıl. Amma bugün ve yarın trolleybus qorantasındaki er bir aqay er qadınlarnı baar bayramınen hayırlaycaq ve müyüzler tellerden tüşmesin, aqım ise iç bir vaqıt söndürilmesin dep tiley. Lilâ Vecat, Enver Ablâziz, Asan Zivadinov, Millet içün. Bizim yayınımız soñuna yetti. Kelecek haberler programmasını qaçırmañız. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin.